camarada? Viniendo a probar la eficaz de los potes Lure holográficos. Nos acaba de dar un buen gallo, pero lo vamos a liberar. ¿Ves, amigo? No están ni terminados, solo lo venimos a calar. Y ya se dio Primera captura. la primera captura. Primera captura del año. Ahí está, amigo. Mi primer gallo del año. Lo vamos a liberar para que se siga reproduciendo y ojalá este año nos toque unos más grandes. Ahí está, amigo. Así apoyamos esto de los gallos. Dale. Seguir tirando. Vamos a tirarle más. Que agarre el dedo, dile.